オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や、日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はマリーヌ先生です。マリーヌ先生はフランス語と日本語でお話ししてくださいます。では早速お聞きください。 Bonjour à tous, c'est Marine. こんにちは皆さん、マリーヌです。 Comment allez-vous? お元気ですか? Ces derniers jours, il fait vraiment froid matin et soir. J'espère que vous n'avez pas attrapé de rhume.この頃、朝晩がめっきり寒くなりましたが、風邪などひかれていませんか? Cette année, l'épidémie de grippe est en avance de 2 mois sur l'année dernière. Alors, attention à votre santé. 今年はインフルエンザの流行が例年より2ヶ月も早く始まっているということですから、どうぞお気をつけてください。Quant à moi, peu importe la saison, je porte presque toujours de grosses chaussettes, même si ce n'est pas très élégant. 私は季節に関係なく常に分厚い靴下を履いています。あんまりおしゃれではないですけど。 Depuis que je suis enfant, ma mère me dit toujours, le mal s'attrape par les pieds.C'est-à-dire que les pieds doivent toujours rester chauds, sinon on tombe malade. 子供の頃から母親が言うには、病は足からやってくるそうです。要するに、足が冷えないようにいつも気をつける必要があるということです。En parlant de maladie, savez-vous ce que les médecins faisaient dire aux patientsAutrefois? 病気に関してですが、昔お医者さんが診察するときに患者に何か言わせていたそうですが、何と言わせていたかご存知ですか? C'est le nombre 33. それは33です。 Eh oui, quand on prononce 33, qui est un son très graveLe médecin pouvait contrôler la santé des poumons avec un appareil particulier. 33とフランス語で発音するときには、喉を使いますので、お医者さんは専用の器具を使って肺の様子を知ることができました。33 est un des nombres les plus difficiles en français, n'est-ce pas? Si on n'arrive pas,à bien le prononcer. Peut-être qu'on ne peut pas aller à l'hôpital. 33という数字を発音するのが難しいと生徒さんからよく言われます。これをきちんと発音できなければ、フランスで病院に行けないかもしれないと皆さんは心配するかもしれませんね。Mais, rassurez-vous, aujourd'hui, grâce aux avancées médicales,Presque plus personne ne dit ça chez le médecin. でも、ご安心ください。今日では、医療の進歩によって、もはや33という必要はありません。さて、本日のアラカフェとは2部構成でお届けします。第1部は、私、マリヌがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部はアンサンブルメイト様のデルフ受験報告をお伝えします。
それでは本日のフランス語レッスンを始めましょう。Depuis que je suis professeur, je remarque une certaine différence parmi les élèves. Il y en a qui ont des tics de langage en français et ceux qui gardent les tics en japonais. フランス語の教師になってから、生徒たちの喋り方の中である違いがあることに気づきました。ちょっとした時に出る言葉がフランス語であるか、日本語であるかということです。On a ses habitudes de langage et on utilise ses petites expressions sans réfléchir. Pour parler plus naturellement, je vous conseille d'imiter votre professeur et ses tics de langage.私たちの言葉使いにはちょっとした癖があり、無意識のうちにそういった表現を使っています。より自然にフランス語を喋るために、皆様の先生の喋り方や癖を真似することをお勧めします。Parmi les tics de langage que j'entends ou que j'utilise le plus souvent pendant les cours, il y a そういったちょっとした言葉の中で、私が授業中によく聞く、またはよく使う言葉は以下の通りです。alors, じゃあ、comment dire, なんだろう。あ、j'ai oublié。あ、忘れちゃった。あ、bon?そうなんですか。Aujourd'hui, je voudrais vous présenter en particulier des expressions avec l'adverbe déjà. 今日は、déjà という副詞を使った表現をご紹介したいと思います。déjà est utilisé en fin de question quand on essaie de se souvenir de quelque chose que l'on aTout juste oublié. Cela correspond à dake, deshitake en japonais. Déjà は疑問文の最後に置かれ、忘れてしまったことを思い出そうとするときに使われます。日本語ではだけ、でしたけにあたります。Déjà s'utilise principalementavec des adverbes interrogatifs comme pourquoi, quand, quel, etc. Déjà wa, naze, itsu, dore nado no gimonji to issho ni omou ni tsukawaremasu. La phrase que l'on utilise le plus souvent pendant les cours de français est sans doute. Osoraku,授業中で最も使われているフレーズは、comment on dit déjà? なんて言うんだっけ?comment on dit déjà? comment on dit déjà? comment on dit déjà?C'est une question que vous pouvez poser à votre professeur, mais aussi et surtout à vous-même. Même si au début ce n'est pas naturel, utilisez-la plusieurs fois pendant chaque cours, dès que vous réfléchissez. これは皆さんの先生にも尋ねることができる表現ですが、自分自身に対して問いかけるときにも使えます。最初は自然に出てこないかもしれませんが、授業中に、となった時は何度か使ってみてください。Il y a plusieurs variantes possibles, comme par exemple, 他の似たような表現としては次の通りです。c'était quoi déjà? なんだったっけ?
C'était quoi déjà? Ah, c'était quoi déjà? Vous pouvez aussi utiliser cette expression un peu plus polie. 次のような丁寧な表現もあります。Qu'est-ce que c'est déjà? 何々？何々って何でしたっけ？Qu'est-ce que c'est déjà? 何々？ Qu'est-ce que c'est déjà? 何々？ Par exemple, vous pouvez demander à votre professeur comme ceci. 例えば、先生にこのように聞くことができます。Qu'est-ce que c'est déjà le plus que parfait? 誰かこって何でしたっけ? Imiter et reproduire des sons est important pour progresser. Tout à l'heure, nous avons vu que 33 est difficile à dire pour certaines personnes. Mais déjà est très simple à prononcer. 真似することは語学習得の近道です。冒頭で33は発音しにくいと言いましたが、デジャならば簡単に発音できますね。ぜひ使ってみてください。いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言はアンサンブルで配信しているメールマガジン無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひ、アンサンブル・アン・フランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた、アビアントー。マリーヌ先生、ありがとうございました。アラカフェットは、日本最大のオンラインフランス語学校、アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方に、フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座、およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部は、アンサンブルスタッフのよしこがお届けします。今回は、アンサンブルメイト様のデルフ受験報告をお届けいたします。デルフとは、フランスの国民教育省が認定している、たった一つの公式フランス語資格です。一度取得すれば、有効期限はありません。フランス語の学習者にとっては、ぜひ取っておきたい資格ですよね。さて、本日ご紹介させていただくデルフ受験報告は、ベイドゥに見事合格されたモモさんの投稿です。デルフのベイドゥは、フランスの大学に入学するために必要とされるレベルだけあり、合格が難しいというイメージがあります。そのベイドゥ合格に向け、ももさんが行った試験対策は、独学とアンサンブルのスカイプレッスンを組み合わせたとても効果的なものです。例えば、作文と面接の試験対策では、問題集やアンサンブルの講師に提案された問題について、まずは自分で作文を行い、レッスンで講師に添削してもらったそうです。その対策が功を奏したのか、デルフの試験当日は、手紙の作文と面接では手応えを感じたそうですが、一方、勉強不足であった長文読解の試験は、時間が足りず不安が残ったとのこと。ベイドゥを受験される前に、普通研の準一級を取得されていたというモモさんですが、デルフは日本の試験とは全く違うので、システムも勉強法もわからず、最初は本当に戸惑ったそうです。そのような状況の中、アンサンブルの講師が一から対策方法を教えてくれたので、ベイドゥに合格することができ、
アンサンブルの講師に感謝しているとおっしゃってくれたももさん。改めまして、ベードゥ合格おめでとうございます。さて、今回ご紹介させていただいたデルフの受験報告はほんの一部です。全文をご覧になりたい方はぜひアンサンブルが運営しているコミュニティサイト、クラブアンサンブルの試験体験談デルフベードゥより、ももさんの投稿をご覧ください。実際に受験した方ならではの役に立つアドバイス、勇気をもらえるメッセージが込められています。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として、 iTunes やポッドキャストのアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛てに、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。